özellikle HDP'nin kapatılmasıyla ilgili? Bu kampanya biliyorsunuz ülkemizde 30 yıldır şehitler verdiren, ülkemizi ve milletimizi bölmeye uğraşan, şehit kanlarımızı akıtan ve uzantısı meclise giren HDP'nin, Amerika'nın kucağında büyütülen, yetiştirilen PKK'nın siyasi bir uzantısı olan HDP'nin derhal kapatılması konusunda Türkiye genelinde bir Vatan Partisi olarak imza kampanyası başlattık. Ve şu anda uğraştığımız Vatan Savaşı'nın bir an önce sonuca ulaşabilmesi için HDP'nin derhal kapatılmasını arz ediyoruz. Kapatılması gerekiyor. Bu ülkemizin geleceği için son derece önemli ve yakıcı bir konudur. Bizler de bu konuda halkımıza bir uyarmak ve bir bilinç uyandırmak maksadıyla bu kampanyayı düzenlemiş bulunuyoruz. Teşekkür ederim. Söyleyecek çok şey var. Açık açık Amerika'nın benim kara gücüm dediği PKK'nın ve HDP milletvekillerinin biliyorsunuz bizim arkamızda PKK, PYD var diye açıkça söyledikleri, bölücübaşı APO'nun heykelini dikeceğiz diye meydanlarda haykırdıkları, bizim tükürüğümüzle biz PKK olarak tükürüğümüzle böleriz bu ülkeyi dedikleri, milletvekilleri söyledikleri söylemleri olan bir partinin ülkemizde siyasi olarak barınamayacağını, halkımızın artık buna bir son vermesi gerektiği bilincinde olduğunu biliyoruz. Bizler sadece bu bilinci daha gelişmesi ve gerek siyasi ve gerekse yasal işlemlerin bir an önce yapılması için bu konuda çalışma yapıyoruz. Bir sorunuz varsa Herhalde Güneydoğu'da yaşayan vatandaşlar artık HDP'nin kendini temsil ettiğini açık net görürler son söylemlere göre. İnanmışlardı ama artık her şey açıklanmadı. Kesinlikle bugün HDP Güneydoğu'daki Kürt kardeşlerimizi temsil eden bir parti değil. Kandırmak suretiyle bir kimliği üzerinden giderek Kürt kardeşlerimizi bir siyasi parti içerisine çektiler ve eylemlerinde kullandılar. Ve ne yazık ki yıllardır biliyorsunuz ölenlerin %90'ı Kürt. Bu nasıl bir Kürt partisi ki Kürtleri öldürüyor, köyleri yakıyor, kendi ülkesini yakıyor ve bu şeyleri sürdürüyor. Halkımız buna yavaş yavaş uyanmaya başladı. Biz Vatan Partisi olarak şunu söylüyoruz. Bu ülkede Kürt de biziz, Türk de biziz, Laz da biziz, Çerkez de biziz, Alevi de biziz, Sünni de biziz. Hep beraber biz Türk milletiyiz. Başka söylenecek bir söz yok. Ülke tek, vatan tek, bayrak tek. Biz bunu savunuyoruz, sonuna kadar da bunu savunuyoruz. Mustafa Kemal'in dediği yolundayız, onun çizgisindeyiz. Şu anda bir vatan savaşı veriyoruz. Bu vatan savaşında PKK'nın uzantısı olan HDP'nin söylediğim gibi derhal kapatılması bu vatan savaşında sonucun alınmasında en büyük etken olacaktır diye düşünüyorum. İsim soyisim neydi? Hasan Oruk, ben de emekli albayım. 35 yıldır Mustafa Kemal'in askerliğini yaptım. Ama Mustafa Kemal'in askerliğinden emekli olunmayacağını bildiğim için bu göreve aynen devam ediyorum şu anda. Aynı heyecanla, aynı coşkuyla devam ediyorum. Halkım için, ülkem için, halkın sesi olabilmek için buralardayım. Ve Vatan Partisi İl Başkanı olarak da görevi devam ediyorum. Bu imza kampanyanız kaç gün sürecek? Bu imza kampanyamız bütün Türkiye genelinde başlatılmıştı. Bugün Tekirdağ, Süleymanpaşa merkez ilçemizde başlattık. Ve bunun akabinde Çorlu'da, Çerkezköy'de, diğer ilçelerimizde, Saray'da, Şarköy'de devam ettireceğiz. Bunun belli bir süresi yok. Sonuç alıncaya kadar bu kampanyalarımız sürecektir.